kuvoma rero urayikorera koko No. No. yikorere nta kibazo. No. Yikorere indi meke pe. Yikorere icyizere twongeye kumwakira ahangaha kuri Cyatese TV. Ubu ngubu ibintu none arimo arakora none biteye ubwoba none. Ubutayatwaye abiri none yashyize atatu. Icyizere ubwo none urabyizeye ko kino gihe muri cyegukana. None ndagira ushize akantu kankanze. Karankanga buriya niyo mpamvu. Akantu karadukanze twese. None akungu ndagashota nikongera kunka. Ndagashota ya televiziyo rwose cyonse ko urayitsinda noneho. Wagiye noneho ngwino kandi tugende rwose. Turaza buhoro ngwino. Bafana banyu muraho twari dukumburanye none bunungwe Cyatese afata akazi ka mu gitondo reka mwegere murebe ibintu murebe inga bahagazeho umuntu w'umusitari. Cyatese guhaye ikaze kuri page ya TikTok ya King Icyizere. Turagutunguye rero dusanze uri gufungura uri bon appétit. Ako se utu tuntu uri gufungura ni bwoko kira? Utura ni akaroka. Aka ni akanyama ntabwo Bugesera kabaye boro. Tabeshye se? Ntabwo Bugesera kabaye boro cyane pe. Komana nese ubu ngubu urumva biryoshye bimeze neza nese mudukura he udutuntu? Ntabwo Bugesera bundi itwa umugabo ino nyama. Ni inkoko nazita inkoko ingi ni inkoko. Abantu benshi muzi ko nyine ari amajanja kandi ntabwo ari amajanja. Bino bintu bitwa umugabo bigasiba undi. Nanga mu Bugesera rero. Birya abakire gusa. Abakire gusa.